Kanan acara ke bawah nih. Bang Srimping Bertemu dalam selampe. Siapa tuh di samping? Rombongan besan baru pada sampai. Oh, jadi rombongan besan baru sampai. Iya bang. Bang, Ya. gedongan rumah Belanda pagernya kawat, tiangnya besi. Gua nggak mau tahu nih rombongan dari mana mau kemana. Kalau lewat sini kudu permisi. Oh, jadi lewatin kampung ini kudu permisi bang. Kampung lu? Hah? Kampung ini. Bukan. Bang, sebelumnya saya mau minta maaf beserta rombongan udah selanang kelorong di kampung abang. Ya. Dan saya juga mau ngucapin salam bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, makan sekutang di pasar Jumat, mampir dulu di Kramat Jati. Bang, ayo datang sama rombongan besan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Atuh kagak segampang itu di sana. Oh, kagak segampang itu. Bang, Ya bang. kalau salah bang makan buah kenari, jangan ditelan sama biji-bijinya. Telah bang. Kalau salah bang datang kemari, apa maksud dan tujuannya? Oh, jadi abang belum dikasih tahu maksud dan tujuan ayah datang kemari sama juragan ayah. Belum. Binatain juragan ente. Apa aja? Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Emang kalau bukan lantaran yang Siti Rodia yang di dalam, mana mungkin dia Bang Rosadi datang kemari. Oh, jadi lantaran poro hadiah, abang datang kemari. Ya, poro dia. Panggil apa? Bayarannya kurang ini bang. Oh, poro dia abang datang kemari. Iya bang. Buset. Bang, burung nuri terbang tinggi. Kalau udah tinggi jangan ditangkap. Berasal abang datang kemari, emang di kampung abang gak ada yang cakep. Emang bener bang, burung nuri terbang kawan, terbangnya tinggi, kalau ditangkap dia bakal mati. Bang, ayo datang kemari bukan lantaran anak perawan sono udah cakep, lantaran yang Siti Rodia udah nyangkut di hati Rosadi. Bang, Ya bang. ikan mulut mati ditusuk dalam kuali kudu masak. Di palang pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum pundul persyaratannya. Oh, jadi di persyaratannya bang. Aku ada persyaratan. Bang, tukang minyak membawa surat, surat dibaca isinya Yasin. Berapa banyak abang punya syarat? Syarat yang bang minta tolong sebutin. Syarat yang pertama bang. Ya bang. Bang, jalan-jalan ke Pejaten, makan donat, minum jus melon. Gue bertanya sama pengantin, udah disunat apa belum? Udah. Hah? Serius? Dua kali. Udah dua kali, udah kelihatan helmnya. Bang, syarat yang terakhir bang. Ya apa? Bang, kudu lumping dari Tangerang ke Dipin Mat. Mata cari mata. Genit amat itu kuda. Kuping lu biar terang. Lu lagin dulu gua punya palang pintu. Oh, jadi abang punya palang pintu, Bang. Punya palang pintu. Kita punya palang pang. Ya, kemarin besinya. Eh bang, bintang seawan-awan ayah itu memberimu satu. Berapa banyak abang punya jawaban? Nih ayah bakal aduin satu persatu. Ya. Nah, bang, keluarin jawaban lu. Eh, ya. Musik. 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 Instrumen. Udah bang, nyampe bang, kita nyontek lagi. Nyontek masih sekolah kan? Ujian. Eh bang, jawara kita bang. Ya. Hujan kehujanan, panas kepanasan. Nyari ilmu. Bukan, narik beca sama bapaknya. Orang susah. Nyari ilmu. Ah. Eh bang, kelap kelip lampu dipakai. Apalagi bang? Eh bang, kelap kelip lampu dipakai, dikasih minyak jalan-jalan terus. Ya. Eh bang, abang jangan kedip jangan meleng ya. Lihat. Tunjukin kemaluan lu. Tuh, aja tuh. Nah, nah. Ya. Siapa lagi gua? Gua bang. Ayo jajan gua. Iya bang. Salukan gua. Ya kalau lu tapi Eh buset bang. Eh bang, eh punya pan buat abang. Apa tuh? Eh bang, lu tahu lu punya rawa di dalam bes bang. Eh bang, lu tahu yang jawara. Lu sombong kok. Sakit. Capek. Kok masih banyak keras? Iya, soalnya. Eh bang, ikan bawang ada di kaki juga lah bang. Kalau jadi bebek gua. Iya bang. Bapak gua bukan lu. Iya bang, ini kan perempuan. Ada lu. Mata tuh. Coba. Musik. Mana dia perempuan? Udah, cukup, cukup, udah. Udah. Lagi bang, jawaban lu bang. Ini masih ada bang. Coba tunjukin kemaluannya. Eh bang, mana juara lu bang? Gua bang juaranya. Oh tadi lu juaranya bang? Iya bang. Eh bang, lu kemana? Jaga suara. Lu mau ngapain datang kemari? Rasanya duduk di bangku persalinan. Belum udah malam. Persalinan Eh malam. bang, lu jangan coba coba duduk di bangku persalinan. Bangkunya gua patah-patahin. Buset, galak amat. Duduk Mobilnya gua tongkel. Sambal. Sambalnya gua gulung. Dijawabkan aja, saya serah. Eh bang, ikut. Eh bang, ikut. Salah nariknya. Bang, ini sebenarnya apa makan sore kakak itu. Musik. Musik. Pegang lah. Pegangin. Pegangin. Tangannya sobekin. Ingat lagi. Nah, wes, awas, awas. Nah, tuh. Wes. Ada bapaknya. Oh, ada bapaknya. Mana lagi bang, jawaban lu? Masih ada bang. Coba tunjukin. Nih dia. Nih. Ya udah. Masih lama. Nih bang, gua juaranya. Oh, lu jadi juaranya, Bang. Ya, bang. Eh bang, gua punya pantun buat lo. Aduh, masih tebak, eh. Jangan juara. Jadi kemudian kenapa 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 juara? Tapi saya kalau gua nggak ngerti cebok. orang cacingan. Waduh. Eh bang, hari-hari warna hitam. Ya, kita berantem. Bodoh. Wajib, wajib. Aduh bang, mana jawara lu? Masih ada bang. Nih. Bang. 2 tahun di Banten. Berapa bang? Lain bang, cari lu. Lu ada Banten. Ketinggalan rombongan. Jelek amat. Tinggal rombong. Mana jawarannya, Jok? Bang, 2 hari 2 malam di musola. Ngapain? Sholat. Kekunci. Kekunci. Amat gua. Eh, Bang. Ya, Lu belum tahu siapa gua, Bang. belum tahu gua. Belum kenal siapa gua, Bang. Lu. Si Dian anak kelincing Iya. kalau pakai baju pernah dikancing. Ini hari si Dian lagi pusing lantaran emak nggak bisa kencing. Jangan dia malu banci. Eh, bang, di sono gonggo, di sini gonggo. Gonggo hitam jangan abang matiin. Bang, di sono jago, nih di sini lebih jago. Ini hari kita buktiin. Set, set. Pertama, jangan jangan ini bang. Jangan bedanya. Wasik, wasik. Ini RT nya bang, RT. Wasik. Mana lagi bang, jangan lu. Ada, Bang. Kamu udah gantung dalam gua nih. Waduh, iya bang. Pengen dobrak ini palang pintu. Dah, aku lawan pada. Eh buset. Iya. Tuh. Bang, jalan-jalan ke Jatinegara. Ah. Lihat Hansip bajunya loreng. Iya. Bola tampang lu jawara. Ah. Kemarin gua ngeliatnya jualan nasi goreng. Buset. Gua di mana? Mana lagi beli itu? Sering. Bang, lu gong. Ah. Ada ikan munjer jangan matiin. Ah. Jago-jago insan kita. Buset. Pusing. Salah bang. Eh tadi nih, tadi nih. Mana ada yang goreng? Minggir. Minggir. Atau yang ngambil kali. Pada kabur ya. Ceklek, ceklek. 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 Bang, Mana lagi bang jawaban lu? udah apa-apa. Ah, udah ya. Udah habis. Bang Gojo udah semua. Kalau berteman kalau bergambar jangan yang datang. Begini itu. Aduh. Temen tuh. Temen. Buset. Lagi gua. Bang, Ya bang. mangga bukan sembarang mangga. Mangga satu, tolong pentingin. Iya. Baik bangga bukan sembarang bangga. Menantu ke Bang Rohadi nggak Pak? Alhamdulillah udah direp-repin mah bang. Rep lagi. Oh, direp-repin. Bukan kali. Eh, kan direp-rep. Eh bang, silaturahmi bukan cuma lebaran, kalau bisa setiap hari dengan penuh kesadaran. Menang kalah kagak jadi persoalan, yang penting kita jalin tali persaudaraan. Alhamdulillah. Ahlan wa sahlan, asal manusia bukan terbuat dari batu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buset. Tapi nggak mau turun, lambat sekali. Lambat. Ayo bang, bang. Kopi dulu Ji.